khamataiya paobing. 44 Ukhrul AC wui BJP MLA candidate Somatai Shaizawui flag hoisting li Chief Minister Biren Singh la kazanga. Senapati Ground li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. BJP candidate MK Presho Shimrayna awui ram Phuili aya ningkashi seihā kasā rani ungkhuikā haira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Ringphawon Zimikna pāmida lei, paobing maisa eina nganā ngarumsa. 44 Ukhrul Assembly Constituency wui BJP candidate Somatai Shaizawui philan khangkakā eina ngasoda campaign haokaphok rani aya khuikāda Chief Minister N Biren Singh la kazanga. Mission Ground Alungtang Ukhrulli khuikakā rani chili election in charge of Manipur Ashok Singhal kala MP Rajya Sabha Maharaja Leishemba Sanajaoba anila kazanga. Chief Minister N Biren Singh na Somatai Shaizawui shim philan khangkāmilaga naoda Mission Ground li yarui kazipli vāmatuisanga. Ukhrul kala Kamjong districts wui eina BJP MLA mi akha cabinet minister ngasā ngasaklākra da Chief Minister N Biren Singh na hānga. Zatrā kahai hi zingkum phangāwui alungli BJP sorkarna sāmi kahai pheichitheida matailāk eina apam hili sorkarwui college akhamang kaji Pettigrew College upgrade sākhami maramlila Birenna hāngsanga. Pettigrew College mathāmei khavai lupā 88 crores haimihaira, kala chiwui ot kasā election wui thili masangla haophok haora chiya. 44 Ukhrul Assembly Constituency wui eina BJP candidate Somatai Shaizali kapangkā haiakha rākhara Shirui Lily State Festival li Prime Minister Narendra Modi ungzang khavai Chief Minister mashāna ngahotvāra kaji hila hāngsanga. Senapati Ground li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. NPF wui candidate tharāna contest sāra da leida khaleina. State hili khalei Naganaobingna Naganaobingli katomlu kaja Naga candidates li kakatom chi Naga issue wui solution khuirā khavaili kakatom masāra da NPF wui kathāna Nagaland Chief Minister Rio na hānga. Armed Forces Special Powers Act 1958 hi Naga insurgents group namshanmi khavai haikahaina kaji hi hāngda, Act chiva khuishok khuizang sānganaolala Naga issue resolve masāranglakha eina tangda leivāmangra kaji hi hānga. NPF candidates li yaruiwui khamayā mida majority eina khalei tharan Naga issue resolve kasā rāra da Rio na hānga. Election li contest sāki kaji matik kacha candidates kateila lei, kha NPF va Naga issues wui vang khangarur hina kala Naga chungkhamei pamliva yaruina chikatmida NPF candidates li katomrana da Rio na hāngsanga. BJP candidate MK Presho Shimrayna awui ram Phuili aya ningkashi seihā kasā rani ungkhuikā haira. Preshona khamatuili matailāk eina kahāng, ana sāda khalei saikora yaruiwui kakatom kala seihā kasāwui mangā eina zatda khaleina kaji hi hāngda, ali katomda khaleibingli ningkashi tarākha miya. Preshona kahāng, ana Imphal shongla Ukhrul shongla kharamli chithāda seihā kasā kala sokhami pozatda lei. Ana kalikha makasālala yaruina katommi kahai china ningyāng khaung ning ringkaphā ngasāra da phongshoka. Ana rida masākharar maungkashung mavākashung leiya kajila hānga. Ramnaobingna sāmingasak khangai masākhami leikahaiwui vangla kapheomilu da Preshona yaruili poya. Kala thuikahai chi horhaida zatvākida khalei hili reikasang khuirā khavai sāra, kha ramnaobingwui khokha kasā mazangla reikasang makhuirārarmara kaji hi hānga. Ram kachida project khuiungmida ot khuiungmi khavai ngarān zatda lei da Preshona hānga. BJP wui eina zatthui kahaibinglila khokha sāda nganingluishitsa, ungkatommiluishitlu da Preshona kapo sāya. Preshona kahāng BJP li zangkasābingna semkā kahai shimli rākapamna, nathumna katomida pamrumsa, otpam nganingkhuisa, ithum semkārumsa kaji hi Preshona kapo sāya. Ranli chili Puiwui Pastor Ramthingna sokhami seihā sāsangmiya. Kazip chili Puiwui Headman A.S. Mahuiri, ADC intending candidate A.C. Raising, Star Campaigner Khungsing Ronru, Deputy Chief Agent Sorising Yangya, Advisor Mingchan Vashi, Mandalwui BJP VP Ramung Tangva, ADC intending candidate Mayonmi Ungkhai, ex ADC Wilson kala Ramwui Khararnao S.A. David athumnala kashi tui mingarokda M.K. Presholi kachihān kakatom phongshok ngarok haira. Zatrā kahaiya zingkum phangā hili BJP sorkarna kachangkhat eina khi sāmilā khala da Priyanka Gandhina khangahān sāya. BJP sorkarna hi sāmihaira, chi sāmihaira da claim kasāli khetda AICC General Secretary Priyanka Gandhi Vadrana kahāng, BJP na amingwui tuingashit khami maningla akachang masāmihaimana da hānga. Vadrana virtual address khamili kahāng, BJP state sorkarna state wui kasaka issue solve sāmikhavai political ningrin maleimana. Kala Manipurli kathar tara mangkhavai eina power supply machotla khuirāmikhavai hina Congress wui agenda atungli zangda lei da Priyankana hānga. Chief Minister N. Biren Singh wui constituency li eina tangda luiwui rashong mathāda masemmihaimana kaji hi hāngda Congress na irrigation projects la mathāsangngasakra da hānga. Tourism promote sāmira, state wui mirinli reikasang khuirāmida otpam khuirāmira da Vadrana hānga. BJP na kathān sorkar central lila state lila dharma jat yur khailaga ngakai khangarok khuirākhavai sāya da AICC General Secretary chinala hāngsanga. Kala state sorkarna Manipur Public Service Commission masākhamilila khetkhuiya. Territorial integrity, civil rights, historical boundaries ngākmira kaji hi hāngluishita. Shanaobingwui vang sorkarwui otpam 33% reservation haimira kajila hāngluiya. Thangmeiband AC wui BJP candidate Choding Waikhom wui philan khangkakā rani aya khuikā haira. Chili Union Minister of State External Affairs and Education R.K. Ranjan, Election Co-in-charge Ashok Singhal, BJP Manipur State President A. Sharda Devi, kala Minister Th. Biswajit athumla vāzanga. Works Minister Th. Biswajit na khamatuili kahāng Congress na zingkum 15 sākazang kahai chi BJP na mashungkhuida lei jiya. Welfare schemes, programs ayur ayayava BJP sorkarna khuirāmida yaruina athei khamathei mirin ringphokura da Biswajit na hāngsanga. BJP khalei chili reikasang eina chingri kahai rāra da Biswajit na hāngsanga. Rida BJP ticket ningkachangnao Congress li vākahaibing chi athumwui career kakupa shong muikhavā eina ngaraichai da Biswajit na hāngsanga. Ayawui DSO report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi kathum samphangluihaira. Aruirui mingchan sāda theikahai active case 51 leida lei jiya. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li COVID positive samphang kahai hi ayawui kathum chi zanglaga 1968 kashung haira. Latluida khamataiya paobing. 44 Ukhrul AC wui BJP MLA candidate Somatai Shaizawui flag hoisting li Chief Minister Biren Singh la kazanga. Senapati Ground li Naga People's Front wui election campaign haophok haira. BJP candidate MK Presho Shimrayna awui ram Phuili aya ningkashi seihā kasā rani ungkhuikā haira. Aja pao hina ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāserranu.